jingja malcaparan nakalian jong igong kaseng nitan ya banbu kejingkeli ke sorkar atau ke sorkar kalau pendem hok nem hakabayadai bat ke jinglet ban snap ya ke jingkwa jong paipa badai unong sung jong di kaput bat kumba ni iba haka senong malcapara haba kidon kilongin kumba sispa khalai teli bani iba nyau pupra kidai kilongin ki bakwa bandon becha ban sa becha mekhalaya bat lai pusan teli kidai kiyin ki bakwa ban lecha asam dekat kum jangka regional committee kepala yalam dan kepala kli kita ubah Rinington Tongkar ringkat kabayadon bat ki MLA jong ka West Kasil ki MDC Deputy Commissioner ka West Kasil nanta ki tinong sensar senong tinong sensar hima ki seng bahang bat mengadu pada way pengalian lang ke regional committee kalau keren syai ba ya ka jingpen baik put jadi bahkan kan simbek yang ka sentimen jong di paipa di basong di basa ha itu di kaput denrei ni kam semalong bunta kala da kompong bat kani kalau kapau sai ba ka sorkar kam semale ya ka jingkwa jong upai pa dan ka sentimen jong itu ki nong song snong ke badai hakatu ka thai te nagalian jong ka seng ni ban dawajur ban kerpan ya kani ka sorkar MDA 2 ke pemerintah ya ka regional committee kapala yalam dau bapol linggo padai minister ba kadai ban kami ini ban review ban revisit yang kini ki jaka ki badai ban penbek ya uput usam kamdai ban sule thumur dan kamdai kaba kan sule pelumar nomor kami ke jingle dari sule thumur balik pelumar ke jinwak kawan ra ya ke jing kunong jong kan jalang ke jong ihi kaba ke jing kunong kaba ngidu ya ki jaka buta kawai ke penong ya ke jinjar ya ki briu ki jongi te habidai kaseng kalayo lu banyak keren habedai bat katu ka bentang jong ka jinja ha malcaparan ka jingsa kem jong itu ki armut bat ka jingsa kwet jong itu ki arpu sangut ilayo banyak keren bat ki nong song bat ki rangba senong bat kamtang bat u secretary jong ka himanong lang dan kalian jong kaseng ni penpau ba ni yang skam bat ni ploy ban yasno ketilang ya kabakin nagabanta banyale ya kaban yada nagabanta upur usam bat ni sinuro ban ayman sim madu kerta ya gitu ki ni ayman sim madu kerta ya gitu ki siposnong ki badai ki badan gitu ki jaga upur usam ya kabaki lapan krek ban penlong ya ke jingye ki hantai sekretariat lada ka sorkar ka sengap lani kadang nanti lada kam penpau ai tenalian jo kaseng ni sungo ban aimen sim yaki ni ngilong balakloi ban ngilong hasenda
ya yaki hakani kajing yaki ijongki te kawen nisngon penpauru ka jingsu peniau habedai bat kane ka bentang ia ka ba ba ketika jing twet ke jing sak twet jong kine ki brio ka sarkar Assam itu ki ar pusango ki kan thopro wat ia ki kan thairo hantu ki dan kumalai mot ki kan thai ki bahasa kan thop ke jing sak twet ka ba la hap ban phet ban rui ia ladi ban menta ka ba la sa anti ha lang dong dai ha ka yin kai tam jong ka hima nonglang tinggi semua ban ong ba kini ki parok ba ki ja kuni kadai ke jing menti bat ke jing bom ler jong ke sarkar jong ke jala Meghalaya ka bahasa penjia kuni isu ban kentu ye ke sarkar ba kadai kamdai ban kan susngam ba kamdai ban sumenti rai kadai ban lekloi bat ban ai ke jingerap na ke banta kini ki bri ki basong haki border ban ai ke jingeda na ke banta asong sungan ke jongki ti ko wengo isu ban ong bai ke sarkar kamdai bakan sule kat bamon rai kadai ban steady baha habe dai bat kani kadai ban examine baha pun baka examine ya ki wei ki isu ki babon trong ke sarkar untai ka niru ke isu kadai ban examine baha badong dai bakan ban supen sakut kumni ban ir semua ban ong ba ke sarkar kadai ban examine baha kamdai ban lek keti ban niru i bai ke jingle ekne kan khaput kadai kepala examine ban kepala lek keti atu kata-kata ban niru i ba kalong kepala feel atu kata-kata ini semua ban kentu yang sarkar ba kadai ban lek banyak ba kadai ban snap ya kesur jong upai ba ki badam hak itu kitan ba kamdai ban snap ban bersuki ya kecing perbaik put jongka ni semua pada kalian jongi kesengi kentu ba kadai ban ya syakmat ba kabandai ban non Islam kenang ba kan mat ya kini kicing baro